Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws hnub no coj cov me nyuam thiab cov tij lawv tuaj ncig ua si. Txoj kev ncaim na cov phooj ywg na, kev ncaim nce mus saum Phu Luab no. Phu Luab ces cov nej roob nej pom puag sab pem ntawd na. Hnub no ib nyuag ntsuab zog cov nyom na. Qhais zog hnub ib muab hlawv tag. Nyob laib. Zov, zov tau li hos. Hais ib tug neeg los? Tsis paub li. Nce toj no txoj kev na. Twg? Koj yeej ua ib ko. Kev no nce toj ces, tsheb no tuaj mas npws nce toj. Tsheb sib tuaj tsis ntau los tsheb, sib tshaj no tuaj tsis ntau. Sib tshaj no tuaj tsis ntau. Nce toj kawg kiag thiab. Sib ces nws khawb khawb. Nce tsheb qhov twg? Toj pem lawm. Yuav txog na, yuav txog chaw ncig ua si na cov phooj ywg na. Leej twg tsis tau pom ces tuaj na, tuaj saib Phu Luab na, tab tom tshiab tshiab na. Kev ib nyuag nce toj zog los tsheb Honda ces tuaj muaj tsis nyuaj na. Yog sib ces tuaj tsis ntau. Lawv tsis pub nres xwb. saum tiaj na, saum cov roob. Nroog Moos Cab na, qhov no pom tsis zoo heev tab sis hnub no huab cua zoo kawg kiag thiab na, cov phooj cov ywg sawv daws. Lub Phu Huam Luab no ces yeej tsis tau tuaj dua ib zaug li, zaum no yog thawj thawj zaug na. Ib co twb nce mus txog pem saud tas, cov nyuam yaus saum no. Ib co txog pem tid, ua ob tug ntxhais txog pem tid. Tej chaw no puag thaum lawv hu roob Txawj Vam no na, roob Txawj Vam ces lawv tso tsiaj rau tej no, kev qab qees xwb cov phooj ywg na. Cov kev nej pom liab vog no na, kev nyuj kev twm puag thaum xwb na. Puag thaum tseem uas yog lawv hu tias roob Txawj Vam no na. Tab sis zaum no ces muab pauv tswv lawm yom, pauv tswv na. Zaum no lawv muab tis npe hu Phu Huam Luab no na, lawv muab tis npe hu roob Do Hau no na. Cov nyom no hlav ntsuab xiab tuaj ces haj yam zoo nkauj na. Tus no yog kuv tus tub hlob na, kuv tus tub hlob ntsia tuaj tom no aib, twb tuaj tsis tau txog chaw twb noj txiv qaum lawm. Tus hlob nkawd muab txiv qaum nws noj. Pab tsuag tsuag rau rau siab caum hlob lawm. Tej roob tej hav no ces khaub hlab kawg thiab, tab sis zoo nkauj tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws. Thaij me ntsis me ntsis no rau nej saib xwb na. Yuav nce qhov no pem pem saud na, tsis yog dog dig kiag lawm. Tab sis mas yog txoj kev mus lam hlwb es saib roob saib hav xwb, yog tsis yog lam hlwb saib roob saib hav mas nce toj mus no ntshe yuav tsis pais li os. Tej kev nyuj kev twm no na, nej puas nco nej lub neej Hmoob puag thaum nrog nyuj nrog twm kho siab khuav na? Yog leej twg tau nrog nyuj nrog twm nyob ces pom tej kev ces kho siab tiag tiag na. Tuaj txog ntua pem saum lub cov mus siab tshaj plaws na no na, cov siab tshaj plaws nyob Phu Huam Luab no na. Cov me nyuam sawv daws tuaj ua si no. Ab npe, tuaj ua si pem no thiab los? Noj noom los? Puas qab no? Qab los? Xeem As Thiv, koj tuaj dab tsi? Tuaj ua si, koj puas zoo siab? Koj tuaj no koj pom dab tsi? Pom roob. Roob zoo nkauj yog Paj Nyas, nto toj no hauv khaws tsis laib koj no Paj Nyas na. No ces nto toj pais paum ces ti nkaus pem kwj ha lawm. Mam na. Toj roob hauv pes zoo nkauj tiag, pom thoob plaws na. Kuv tsis noj, kuv tsis noj. Rov qab na. Nce Phu Huam Luab tas ces rov qab na. Tiag tiag yom. ຕິກໍຮອດ. Nyob no ntau los, nyob no ntau kawg. Nyuj no ntau los. Nyuj no ntau tiag, ob peb tug me nyuam nyuj no ntau kawg kawg. Txoj kev no nce toj kawg tiag na, cov phooj ywg sawv daws na. Txoj kev no ces yog lub caij, yog nplua tsaws ces tsheb tsis muaj lus ces txhob tuaj na. Qhov no lawv muab the xi măng zoo zoo tuaj thiab nce nto xwb na. Yog tsis the xi măng zoo zoo yog av xwb ces tsheb tsis muaj lus ces mus tsis tau na. Neeg kuj tuaj tas li thiab, neeg tuaj kawg kiag thiab. Keej li Meskas lawm. Txaus lawm. Cov nej los ncig saib roob Phuam Lob li no xwb na, roob Dau Hau li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam li saib dua na, peb mam li mus ncig dua.